decision falls to you. Aye, lass. สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เริ่มเควสกันเลยนะครับ Mercer tried to kill both of you. He betrayed the guild, murdered Gallus, and made us question our future. He needs to die. We have to be very careful, Brynjolf. Mercer is a nightingale, an agent of Nocturnal. And it's all true. Everything I heard in the stories. The Nightingales, their allegiance to Nocturnal, and the Twilight Sepulchre. Yes. That's why we need to prepare ourselves and meet Mercer on equal footing. Just outside of Riften, beyond the southeast gate is a small path cut up the mountainside. At the end of that path is a clearing and an old standing stone. I'd ask you both to meet me there. นะโอเคฟังแผนของคารายเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเจอกับคารายที่ standing stone นะครับโอเคไปกันเลยมาอยู่ตรงไหนวะมิเตคาราสแตนดิ้งสโตนอยู่ตรงนี้เรามาปนี่กันไหมLooking to stay alive? Why take a chance? เฮ้ยมาตรงกลางมาเนี่ยมันเข้าไปในนี้เหรอเฮ้ยใช่เหรอ The brewmaster around here. What did you want? เอ้ามันอยู่ในนี้ก็มันได้เข้ามาในนี้อ่ะ Welcome. Allow me to recommend the Blackbriar Mead, the purest brew in all of Skyrim. มีทางลับอะไรไปเอ้าอยู่ๆก็ให้มันเข้ามาในนี้ไงโดดลงไปเลยได้ไหมเฮ้ยโหมีเงินซ่อนอยู่ตรงนู้นนะครับเดินทะลุบ้านทำไมโอเคข้างไหนวะเดี๋ยวใครวะเนี่ยอ๋อมันไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะต้องว่ายน้ำไปนะครับ I have to wonder, what does the Dragonborn do once he's summoned by the Greybeards? And the Thuum be taught? เอ้ยกูกระโดดลงน้ำแล้วจะคุยอะไรอีกไหนวะข้าวรายอยู่ไหนเหนื่อยนะนี่ไนเกลไนติงเกลฮอลนะครับ I'm glad you're here. มันคืออะไรที่นี่ This is the headquarters of the Nightingales, cut into the mountainside by the first of our kind. We've come to seek the edge we need to defeat Mercer Frey. มันเป็นอะไรเหรอ If you'll follow me, I'll try to explain on the way. ร้อยตามไปนะครับ This way, please. เราก็ตามไปอ๋อประตูนี้เปิดลีเดียมาด้วยตามคารายไปนะครับไปตามคารายไปนะครับ So this is Nightingale Hall. I heard about this place when I joined the guild, but I never believed it existed. The assumption that the Nightingales were just a myth was seeded within the guild on purpose. It helped divert attention from our true nature. What's wrong, Brynjolf? I can almost hear your brow furrowing. I'm trying to understand why I'm here, lass. I'm no priest, and I'm certainly not religious. Why pick me? This isn't about religion, Brynjolf. It's business.
This is Nightingale Hall. You're the first of the uninitiated to set foot inside in over a century. Now, if you'll both proceed to the armory to don your Nightingale armor, we can begin the oath. I think we should trust the lass and take the deal. นะเขาให้ไป activate stone ตรงไหนสักที่หนึ่งเขาบอกว่าอันนี้ถูกปิดมาเป็นหลายร้อยปีหลายพันปีนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราเข้ามานะครับโอ้ลากต้นไม้นะครับไม่ใช่ข้างข่าวอ๋อนี่ You appear hesitant to don your Nightingale armor. What's troubling you? Activate Nightingale Armor Stone นะครับ Time's wasting, and Mercer's still out there. Let's get this show on the road. โอ้ยเราได้ของมาเต็มเลย Nightingale Hood อะไรเต็มเลยนะครับ Time's wasting, and Mercer's still out there. Let's get this show on the road. You appear hesitant to don your Nightingale armor. What's troubling you? โอ้นี่เหรอชุด Nightingale โอ้โหเขาใส่กันหมดเลยเราต้องใส่บ้างนะครับแล้วก็ถือดาบ Nightingale ด้วยนี่มันจะเท่ขนาดไหนนี่ชุด Nightingale นะครับโอเคเดี๋ยวใช้ชุดนี้เท่มากนะครับเดี๋ยวผมเอาชุดเก่าให้ลิเดียใส่นะครับ How can I serve you, my Thane? เยี่ยม You lead, I'll follow. ป่ะโหอย่างเท่นะครับชุด Nightingale อ๋อป่ะชุดนี้น่าจะใส่ยาวๆนะครับ Okay, lass, we've got these get-ups on. Now what? Beyond this gate is the first step in becoming a Nightingale. Whoa there, lass. I appreciate the armor, but becoming a Nightingale? That was never discussed. To hold any hope of defeating Mercer, we must have Nocturnal at our backs. If she's to accept you as one of her own, an arrangement must be struck. What sort of arrangement? I need to know the terms. The terms are quite simple, Brynjolf. Nocturnal will allow you to become a Nightingale and use your abilities for whatever you wish. And in return, both in life and in death, you must serve as a guardian of the Twilight Sepulchre. Aye, there's always a catch. But at this point, I suppose there isn't much to lose. If it means the end of Mercer Frey, you can count me in. What about you? Are you ready to transact the oath with Nocturnal? โอเคพร้อมแล้ว Good. After I open the gate, please stand on the western circle. นะให้ไปอยู่ทางด้าน Western Circle นะวงแหวนตะวันตกเดินดีๆจะเบียดกันทำไมนะดึงสวิตช์จึ๊กไปนี่เดียง่วงมากไม่ได้นอนเลยหาวอยู่นั่นแหละอ๋อให้ไปยืนตรงนี้นะครับต้องยืน3 จุดปุ๊บลีเดียขอยืนด้วยแล้วไงยืนแล้วไง I call upon you, Lady Nocturnal, Queen of Murk and Empress of Shadow. Hear my voice. Ah, Carlia. I was wondering when I'd hear from you again. Lose something, did we? My lady, I've come before you to throw myself upon your mercy and to accept responsibility for my failure. You're already mine, Carlia.
Your terms were struck long ago. What could you possibly offer me now? I have two others that wish to transact the oath, to serve you both in life and in death. You surprise me, Carlyle. This offer is definitely weighted in my favor. My appetite for Mercer's demise exceeds my craving for wealth, Your Grace. Revenge. How interesting. Very well. The conditions are acceptable. You may proceed. Lady Nocturnal, we accept your terms. We dedicate ourselves to you as both your avengers and your sentinels. We will honor our agreement in this life and the next until your conditions have been met. Very well. I name your initiates Nightingale, and I restore your status to the same, Carlyle. And in the future, I'd suggest you refrain from disappointing me again. เหมือนเราได้รับพลังอะไรมาหรือเปล่านะครับจะได้เป็นนัตติงเกลโดยสม Now บู that รณ์ you've แบบ transacted the oath, it's time to reveal the final piece of the puzzle to you. Mercer's true crime. Mercer was able to unlock the Guild's vault without 2 keys because of what he stole from the Twilight Sepulchre, the skeleton key. By doing this, he's compromised our ties to Nocturnal and, in essence, caused our luck to run dry. กุญแจที่ขายได้ทุกประตูหรือ Well, yes, but the key isn't only restricted to physical barriers. All of us possess untapped abilities, the potential to wield great power securely sealed within our minds. Once you realize the key can access these traits, the potential becomes limitless. สุดยอดไอเทมนะครับ Although it would benefit the Guild more than you can imagine, in the end it would do more harm than good. If the key isn't returned to its lock in the Twilight Sepulchre, things will never be the same for the Guild. As time passed, our luck would diminish to the point of non-existence, and whether you know it or not, our uncanny luck defines our trade. ครั้งแรกนะฉัน set out to return something. Very true. In our line of work, it's quite rare we set out to return a stolen item to its rightful owner. ไปกันเถอะ Before we depart, Brynjolf has some business to discuss. I suggest you listen to him. ต้องมาฟังบินยอ Listen, อีก lad. There's one last piece of business we need to settle before we go after Mercer. The leadership of the Guild. ทำไมบอกฉันล่ะ Carlyle and I had a long discussion before you arrived here. Thanks to your efforts, Mercer's treachery has been exposed. After we deal with him, all that remains is restoring the Guild to its full strength. As a result, we both feel that you have the potential of replacing Mercer as leader of the Thieves Guild. ให้ฉันเนี่ยล่ะแล้วท่านล่ะ I've been at this game a long time, my friend. A long time. I've stolen trinkets from nobles and framed priests for murder. I'm good at what I do, maybe even one of the best, but it's all I know. I've never been one to lead, never desired it, never cared for it, don't want it. เหมือนเขาจะให้เราเป็นผู้นำของเกลแทนนะครับฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว Well, we have a bit of an errand to run before your coronation, so don't get sentimental on me now. อ๋อโอเค Then it's decided. When this is all over and Delvin's contacts assure me that we've regained our footing in Skyrim, we'll handle the details. Until then, we have quite the task ahead. นะเราไปเอามันกันเถอะ I've been poring over the plans you brought us, and I'm convinced the eyes of the Falmer are in the dwarven ruins at Erkenthand. Carlyle and I will meet you there. Prepare yourself, lad. This will be a fight to remember. นะโอเคฉันเดาว่าตอนนี้เราเป็นไนติงเกลแล้ว Aye, and some of what Carlyle said is starting to make sense. Mercer may have damaged our reputation and raided our coffers, but he
but this goes well beyond even his twisted form of larceny. Old Delvin kept calling it a curse, and we all laughed at him. Looks like the joke's on us. If you would have asked me that yesterday, I'd have said no, but now I think our chances have improved. Look, call me crazy if you like, but I trust Carlia. I don't think she'd lead us down a suicidal path. Besides, I'd rather die with some of Mercer's blood on my blade than spend the rest of my life regretting that I ran the other way. Until next we meet, lad. นะครับโอเคเราก็ได้มาเป็นไนติงเกลนะครับเรียบร้อยดูวิวตรงไหนสวยหน่อยโอเคตรงนี้นะครับเมื่อกี้เรามาเป็นไนติงเกลตรงนี้นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้แปลงร่างเป็นไนติงเกลเดี๋ยวโชว์ชุดหน่อยดีกว่านะครับนี่ครับชุดไนติงเกลพร้อมดาบนี่จะโชว์ดาบไม่ได้นะพร้อมดาบไนติงเกลนะครับนี่ฟันลิเดียดีไหมปุ๊บนะครับชุดไนติงเกลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับเราจะจับเมอร์เซอร์ได้หรือเปล่านะครับแก้แค้นให้คาร์ไลน์แล้วก็เอาสมบัติคืนมาได้หรือเปล่านะครับแล้วรู้สึกเราจะได้เป็นหัวหน้าแก๊งด้วยนะครับอย่างเท่โอเคไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับผม